Yaˇ nyi chi lo meh htaꞈ g'awˇ miˇ te a k'aw la leh, a hpeꞈ taˍ shaˍ tuˬ yaˇ, nawˬ tcuh taˍ piˇ tuˬ yaˇ. Taˇ cawˬ maˇ cawˬ tehꞈ a te a. A hpeꞈ shaˍ te. Ngaˬ ve a, shaw saiˍ le maˇ ca kiˇ laˬ k'oˆ a ve. Suhˉ ceh teˇ ceh neˇ maˇ ca hpehꞈ ve te a. Meh htaꞈ ve ca ca ve caˇ tuˬ ve. Maˇ ca k'aˉ tuˬ ve. A hpeꞈ, nawˬ a hpeꞈ awˬ ceuˬ tcuh ne te. Meh jaˇ meh chi. Chi, chaw. A hpeꞈ le chaw naˉ te cawˬ la, naˉ g'a te. Naˉ hk'e te peꞈ. Awˬ zuhˇ taˍ la ve ceˇ, hk'e te leh awˬ zuhˇ taˍ ve laˇ, a mawˬ awˬ zuhˇ a ceh ca shaˍ ve la. Awˬ naˉ tawˇ te awˬ nyi suhˉ hpehꞈ meh laˇ. Ngaˬ liˇ tawˇ chaˆ. Maˇ meh ca liˇ la hpiˇ liˇ tuˬ. Ngaˬ a miˍ biˇ, miˍ biˇ ca hk'aiˇ vaˇ tuˬ. Nawˬ faꞈ e. A miˍ shiˍ shaˍ caˇ e ceˇ. Ngaˬ ve a, teˇ chaw liˇ maˇ nawˬ g'a shawˍ gaˇ shaˉ leh. Maˇ hkiˉ shiˍ, maˇ hkiˉ shiˍ liˇ hk'a la maˇ hkiˉ shiˍ awˬ nawˬ tcuhˉ te. Ceh ve tuˬ caˇ meh jaˇ. Maˇ na ceh. Hk'aw ciˇ shiˍ liˇ a nawˬ bawehꞈ. Maˇ shaˉ hk'a viˇ tehꞈ awˬ shiˍ hk'e ceh maˇ heˆ law. Chaw mvuhˇ naw liˇ yehˬ hkeh mvuh gaˇ. Mvuhˇ naw yehˬ hkeh mvuh gaˇ k'o. Chi k'oˆ pehꞈ. Chaw mehˆ ma caˇ te ngaˬ. Meh htaꞈ ma te piˇ jaˇ leh, yawˇ geh g'a caˇ chehˇ. Shaw a shu. Shaw ve. Maˇ hkiˉ shiˍ paw cawˬ liˇ cawˬ bawˬ e. Tawˇ hkawˇ shaˍ chehˇ la chaw teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ g'a caˇ ve awˬ chi teˇ pawˆ. Chaw shaw ve, maˇ viˉ daꞈ la hk'e maˇ caˇ. Chaw teˇ a mvuhˇ nui cehˇ ve. A ciˉ ve awˬ hawˬ peh law chi teˇ a mvuhˇ nui law. Mvuhˇ nui law chi teˇ a ciˉ ve hawˬ peh law. Awˬ pon jehˇ hk'e mawˬ te teˇ a. Maˇ paw sheˍ law. Naˇ meh vaˇ hk'aˇ sheˍ la te le. Maˇ ve hk'aˇ sheˍ. Nyi shiˍ nehˬ nawˇ chehˇ la awˬ zuhˇ te la ceˇ. Maˇ shaˉ te a. Naˇ awˬ shiˍ lo. A shu tcuhˉ teˇ hpaˍ hk'a la kaꞈ hpawˇ a shu. Eˉ hpeꞈ, eˉ hpeꞈ te. Shu viˉ ca shaw hpiˇ caˇ hk'a ve chi teˇ a. Shaw k'oˆ ve hpiˇ hk'a ve hk'aˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hk'e hk'aˬ htaˇ te caˇ chi hk'e ve hpiˇ a meh, maˇ hpiˇ taˍ la meh. Kiˇ ve hk'e te tehꞈ. Yawˇ. Hpiˇ a g'a k'oˆ sheˍ kaˇ kaˇ e caˇ. Oˇ lo g'uˇ, g'uˇ taˇ ziˇ kaˇ e maˇ caˇ. Ca maˇ yaw hpiˇ. Ngaˇ maˇ hpiˇ le ki hawˬ laˬ sheˍ. Hpiˇ shiˍ cawˬ mehˆ naˉ ve mvuhˇ liˇ maˬ tcuhˇ ve. Hk'e taꞈ hkiˉ la chi tcuh leh g'uˇ leh blue hkawꞈ lo yawˇ blue hkawꞈ paˇ tehꞈ naˍ pawˆ kehˬ naˍ maˇ suhˍ te hpiˇ shehˍ. A tehꞈ ca tcuh ve maˇ ve, behˇ leh biˇ ngawˬ suhˍ chehˇ ve law kaꞈ. Chi awˬ meh daˇ hk'a ca hk'a la yawˇ. A miˇ ngaˇ yawˇ shaˍ leh g'a ve hk'a la maˇ. Nawˬ maˇ hk'a la. Chi ngaˇ peˇ peˇ nehˬ le la giˇ ce Abraham. A e, a e jaˇ e, hk'aˬ nyi a pa gaˇ le. 3 month old. 3 month gaˇ ce. Ngaˬ chi nu ve kaˉ kaꞈ ve haiˬ jaˇ le. 3 month old. A e, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chaw la. Ngaˬ jaˇ miˇ ha nehˬ teˇ hpaˍ. Hi, what you guys eating? Spaghetti? Is it good? Is it good, Nanette? Nanette, eat. Eat really good. Really good? Yeah? Saˍ liˇ ngaˬ chaw kiˬ caˇ ce. Spaghetti te caˍ ve ce. Spaghetti te caˍ ve ce. Yaˇ pehˍ a g'a ve birthday gaˬ leh. Take a video. Take a video. Awˬ htoꞈ caˇ ce meh ca. Meh law la. Meh law e. La leh. Maˇ paw ca liˇ la miˬ ce. Malika. A htoꞈ nyi te yaˇ miˇ. Chaw hk'aˬ la liˇ ca ce. Sa e le. Hk'e la le. Ai. Awˬ liˇ ve na leh oˇ leh miˬ chehˇ a.